Nagpapadagos pa ang pinagigibong investigasyon kang otoridad nga ni masusog ang sospek sa likod kang pambabadilgadan sa biktimang si Dennis Lizano kang Barangay Pandan, Castilla, Sorsogon kan nakaaging Hunyo 29. Sigun sa hepe kan Sorsogon City Police Station na si Police Lieutenant Colonel Jeric Donsadia, may mga anggulo na sindang pigihiling na posibleng makakatukdo sa kagibo. Inibase naman sa testimonya kang pamilyang nabayaan kan biktima. Alagad sa kung ano ang anggulo, nagsayuma na ang hepe sa masirarom na detalye. So may mga na-reveal man po ang kapamilya kay ni. And ano man po kitang mga tinututukan na mga anggulo, and meron din po kitang follow-up investigation para makuha po yung CCTV footages. Kasi po ining pinangyarihan, habo man po maghatag, magbigay ng CCTV. So nagkukuha po kita ng CCTV footages digdi na sa satuya po na LGU managed CCTVs or ini pong minamanage kang SK3 or Public Safety Office. Baka po makakuha kita ng footages na makapaglinaw kang nasabing insidente. Magigirumduman alas 7:15 ng Banggi mantang nasa loob subot kang pigdadagusan na residensya sa Barangay San Roque, Bacon District, Sorsogon City kan pagbabadilon ang biktima. Sa satuya po na mga kababaryo diyan, lalo na kung may nanotarang kita ng mga unusual na pangyayari kang Petsa 29, mga bandang alas 7 ng pagkabanggi diyan sa San Roque, Bacon. Makipag-ugnay na lang po sa tuya na kapulisan digdi sa Sorsogon City Police Station para po makatabang sa pagresolbar ka nga nasabi nga nitong kaso. Sa ngunyan, naisumite na kang pulisya ang mga basyonin bala sa crime laboratory para sa hirarong pang investigasyon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.